Lero Factory 265 Media yakubweretserani Oyimba 4 wa ku Malawi amene ndi abwino kwambiri amene inu simukudziwa kuti alipo. Ngati ndinu alendo pangani subscribe kuti tiziyendera limodzi nthawi zonse, komanso sewala kupanga like video imeneyi, komanso tikufuna kuti mutiuze kuti inuyo favorite artist wanu pa Oyimba amenewa ndi ndani mu comment section. Mosera nthawi tiyambe ndi pa number 4. Pa number 4 pa Oyimba ku Malawi abwino kwambiri amene simukudziwa kuti alipo pali Luna Kajue, amene nzovuta unena kuti tingati ndi wakulilongwe kapena ku Blantyre chifukwa amayendayenda kwambiri, koma pa number 4 pali Luna Kajue ndipo akutipatsira nyimbo yake imeneyi akuti 70. Love is yellow, the we destined that Tisai walane mpaka muchikwati. I see you as a future, will you treat me nice? All those in the vote, love me hard. Tutemi pachipi nikulola galwesi, nikulanjila gandondo kutochela pesi. I love you more than I could ever tell you. Oh my baby, kala na nebe. Disa ukolo ndile mebe. Ungata sanke inebe. Usanduke iwe yonchembebe. Nzakumba nzita kuonabe. Bola nzikuona mu 7 days. Bakatiza fike taka 7 days. Oyimba izatileganite ndikukukonda be. Fona nzikuona mu 7 days. Bakatiza fike taka 7 days. Oyimba izatileganite ndikukukonda be. Ameneyo ndi Luna Kajue, mmodzi mwa oyimba ku Malawi amene ndi oyimba bwino kwambiri, koma simukudziwa zokuti alipo ndi nyimbo yake imene yakuti 70. Pano tifike pa number 3. Pa number 3 pa oyimba ku Malawi abwino kwambiri amene ambiri a inu simukudziwa kuti alipo ndi Simba. Simba wakhala kuimba kwa kanthawi ndithu, ndipo pano timvera nyimbo imene adayimba limodzi ndi katswiri uja Fortune, nyimbo imeneyi akuti Tika. Pa number 3 pa oyimba abwino kwambiri amene ambiri a inu simukudziwa kuti ali Malawi momuno, amene ndi Simba pa number 3. Fight and curse in the life, arguments them never ceasing. You treat me like me I owe mate. Baby tell me what gone. Vote on the way super center. So how do you expect me to care? Kubwela ndi mochedwa, busy ndi mafoni usiku uliponse iwe. Umandila nkula ngati mwana, ndisaname izi zandikwana. Kukwiya mami suchedwa kukwiya, kulalata mpaka neba udabwa. No, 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 no. Ayumamba baji. Can we sit down and let's talk? It can't be lonely. I don't wanna lose you, baby. Yeah. Can we sit down and let's talk? It can't be lonely. I don't wanna lose you, baby. Yeah. Nyimbo kuchokera kwa Fortune kuimba limodzi ndi Simba amene ndi katswiri ku Malawi kuno amene amayimba bwino kwambiri, koma ambiri sitikudziwa zokuti katswiri ameneyu ali momuno Malawi. Pano tsopano tifike pa number 2. Kuchokera ku Lilongwe pa number 2 pali J Manning. Kumvera nyimbo ya katswiri ameneyu mwina kuti udzozo kuti ameneyu ndi wa ku Malawi konkuno, anthu achite kukutsina khutu kuti iyayi ameneyu ndi Malawi. Ndipo apa kutipatsira nyimbo imeneyi akuti Feel Like. Osewala kutiuza kuti pa katswiri amenewa amene akusangalatsani inu ndi ndani, mutiuza mu comment section. Koma pa number 2 pali J Manning akuti Feel Like. Girlfriend, girlfriend, black woman, girlfriend, you got me introducing you to the world. You know like make a laugh for your dance. Woman, you cover me when the weather bad. Me love you. You got 10 out of 10, my girl. You too. Girl, you are too romantic and your body cool like that of Rihanna. When you twist and turn your body, girl, you hotter than Beyonce. You make me feel like aye aye, aye aye. You make me feel like aye aye, aye aye. You make me feel like aye aye, aye aye. You make me feel like aye aye, aye aye. Your body look tight and well in your jeans. Ooh, yeah, jeans. Timalize oyimba 4 ku Malawi abwino kwambiri amene simukuwadziwa kuti alipo ndi oyimba ochokera ku Bangwe mu mzinda wa Blantyre amene ndi Rick Aust. Iyeyu ali ndi nyimbo yake pano imene akuti Chida.
ndiye timvere imeneyi pa number 1 Rick Oust Chida pa Oyimba ku Malawi abwino kwambiri amene simukudziwa kuti alipo. Everything is fine now. On the pesa chida. No kamuta kona chimovie type chimanguna cholozela kukulu. Nkawazanga zose jazidilita. Chima wazi mbili cha uyelesa. Chima uzweka cha utolela. Nkawazanga zose jazidilita. Chima wazi mbili cha uyelesa. Chima uzweka cha utolela. Amene ndi Rick Oust kuchokera ku Bangwe ndi nyimbo yake kuti Chida, mmodzi mwa oyimba abwino kwambiri ochokera ku Malawi amene ambiri sitikudziwa zokuti alipo. Osayiwala kutiuza mu comment section kuti pakatswiri amenewa inu amene okusangalatsani ndi ndani, timve kuchokera kwa inu. Komanso osayiwala kupanga subscribe komanso kupanga like video imeneyi. Mpaka na nthawi ina pomwe tidzabwerenso ndi video ina pano pa Factory 265 Media. Ndiloleni kuti akandipatse moni madera ena. Ndapita.